Íba Rohingya Vision News. Aijja 2 tarík Julai 2014, budbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surkí. Mandalay mazé urustul. Major General Maw Maw Aung ore Arakanor Chief Minister or hásiyote zimma fakka goijjé. Bangladecót asé dé Rohingya ókkol bekkún forbáci noó buli hoiyé Bangladec bidec wozarottí. Hóboror kúlasa. Midiyar dusturor kilaf Tituli midiyattí gollot hóbor ekkán loi uskai di Bormar 2 nombor doóñr cóor Mandalay mazé mosjid edde musolman ókkolor duan gari ókkolor uore duduk gari 20-30 cán loi ektorfiya hamla goréya dhai eggúa ai aijja urustul gorá cúru gorí diyé. Ektorfiya hamla goréya ókkol zun mosjidoré hamla goittó saiyé kamiyab noó dé yíanolla tóu ceñr uzu muk diyé. Mandalayr musolman ókkol ouzaiyéne hamlaré mukabela goríbolla toiyar dekkíyer hefazoti intizam goréya ókkole furafuri hefazot goríbou hoi wada goijjé. Ar gór ókkolor battir lain bon gorí rastar batti dóra di raikké. Hamla goríbolla thóoror garí yó sairgán 27 nombor rasta edde 82 nombor rastar sommonit accíl, lekin ouzaiyé dé manúic dekí wafes giyói. Ehón hefazoti intizam dhañra gorí di raikké buli Ye Ye Niye hóbor zanaiyé. Glungnir bor thóore dunó torfor manúic dhai bandi táikke dé ítararé wafes zaibogólla dorhás goijjé. Sengkafir girós Usman hodé U Sem Mongor bibirére Mandalay 969 or bor thóor, zibá terrorist buli hoi duniyaiye sine, íbaye mobail fon gorí dómki diyé dé iín riportar ókkolore daháiye. Ektorfiya hamla goréya ókkole 26 nombor rastar agor Ming Computer, ehón HTC kompanit fattór mari sasaman ókkol báñgi diyé. Aijja raitta 83 nombor edde 26 nombor rastar mazé cótor uore ektorfiya hamla goréya edde 20 zon loti thóor ókkol dahá giyé. Duduk gari loi fakka dé dhai yó asé, fulicor gari yó ekkán bade ekkán aát asé. Mandalayr halot nizam óiye buli hoilé yó duandara ókkol bekkún bon gorí raikké, manúic ókkol dhai bandi bandi táikke, fura Mandalay ocánti ói giyói, ze ocánti uá zimma sára midiya Tituli ye foida goijjé. Ehón Mandalayr musolman ókkol tokbir forer. 26 B 83 or kunattí 84 loti musolmanor duan ókkol báñgi diyé. Bohópai duan, Khimongji Khimongler gari samanor duan, Miyatisa bolor duan edde musolmanor duan ókkol báñgi diyé. 26 nombor rastar hañsat tíya gorá raikké dé gari ókkol ó nac gorí diyé. Ektorfiya hamla goréya ókkol duduk gari 20-25 cán loi ai nac goijjé dé. Hefazoti intizam goréya ókkol 26 edde 82 or kunat táki bade yó honó ekkán horkot nogorí tíyai sai táikke buli M midiyattí elan goijjé. Gorom óiye dé halotoré aró oindórai dibolla Mandalay Noya Musoying Taikor thóor Wiratuye íbar Facebook ottí uskai diyé. Endilla Neimiyo Uwe hodé fozzat fosane yó maribó dóribó hoi bokat asé. Major General Maw Maw Aung ore Arakanor Chief Minister hísafe 30 tarikot Arakan Parliamentot hángami boirok gorí inkar goríya sára razi ói fakka gorí félaiyé. Major General Maw Maw Aung ore Arakanor Chief Minister or zimma dibolla President U Thein Sein e hóbornama di baade hángami boirok gorí fakka goijjé buli boirokot házir accíl dé Ekkap Buror elaka 2 nomboror nomainda U Aung Mre Kyaw ye hoiyé. Major General Maw Maw Aung Chief Minister or zimma loibó dé yíanot inkar goríya tákile 27 tarikor din akéri rakí inkar gorí faribó hoi 25 tarikor din elan goijjíl. 30 tarikot Arakan Parliament boirokot inkar goríya, hás gorí inkar goríbar mouka nai dé yíanolla ekzone yó inkar nogorí kobul goijjé. Major General Maw Maw Aung Chief Minister or zimma loile 1982 decóttiya niyomoré furafuri falon gorí zaibó dé yían President or torfottí diyé dé 15 biliyon mali modot Arakanor faidalla estemal goríbo dé yían, cókfru tijarotor elakar mamalaré intizam gorí zaibó dé yíanor wada goijjé buli yó U Aung Mre Kyaw ye hoiyé. Hoek din age Rakhine National Development Party morzi elan goijjé dé yíanot Arakanor Chief Minister zibá óibo íba decóttiye baiccé dé nomainda Mog nosoli koumottí ónsa hoi elan goijjé. Ar zodi oinno koumottí óile fot, derom, decci baijjai horotal goríbo buli Mog somajottí abas ó niyalaiyé. Arakan Parliamentor faisala yián 2008or ain kanunor dairor bútottí goijjé dé étalla inkar goillé yó honó faida noóibo, mute sói gorí nozor di rakonor halot óigiyoi buli U U La Soe ye hoiyé. Sáf sáf gorí hoitó sailé ekzone yó razi nái ar fosón ó nogorér. Arakanor siyasot Cék Miya hoiyé dé yiánolla militarir bolbala edde militarir gujja mozbut gorédde hoiyó andaica gorér. Bormar mazé fozzat óiye dé yiánolla Rohingya ókkol Bangladec farai aiyé dé hoi dec bidece Rohingya ókkolore forbaci mani loibálla zor dedde ítarare buzái faribó hoi Bangladec bidec wozarattí hoiyé. Bangladec edde Borma taalukat banai rakédde woktót Koksbazar edde Koksbazaror elakat Rohingya ókkol fet falibálla ham gorédde yiánot decóitta ókkole urustul goríbo dé hótara asé buli bidec wozarat torfótti Parliamentor komitiye hoiyé. Borma loi taalukat behétor óibálla biccác banai raká foribó buli Bangladecor bidec wozir Abul Hasan Mehmud Aliye furan bidec wozir Dipu Muniye soddari gorédde 10 zoinna nozor rakóiya rakówalare hoiyé. Rohingyar mamela yián Bormar decór bútoror perecani buli Bangladecot Rohingya ókkolore forbaci manibar zor dedde dec bidecor somajore buzái dibat kamiyab óiye buli komitir membar Surabuddine hoiyé. Yiánor mani zedún Rohingya ókkol Bangladecot asé ín bekkún forbaci no, zin Noiyafarar kemot edde Kutufalong Koksbazar elakat asé ín forbaci dé. Zínore UNHCR ottí insani hamdordi emdad di raikké.